Y entonces seguimos con los documentos Pesca Aventuras en este hermoso lugar. Y para que vean, gente, sí soy yo, pero este sol, ay, este sol molesta. Miren, aquí andamos en otra aventura sin igual y quedar sin aire. Eso sí, porque cada lugar que los traigo nos deja sin aire, a usted, a mí. Gente, compartan, comenten, dejen su me gusta, ¿qué más les puedo decir? Dejen su like. Pero ahorita lo más importante es aquí donde los voy a traer. Hoy solo oigan ese lugar. Repitan después de yo. Inhalen, exhalen. Inhalen, exhalen. Y mírenlos. Ustedes que si se quejan es porque ya nada les va a aparecer, gente. Estos lugares que yo los traigo, estos senderos, porque esto ya se trata de senderismo, pero yo no le llamo así. Miren. Ay. Un saludo para nuestro amigo José García. Ese hombre se anda con todos los poderes. Ay, jodela. Para todos aquellos, la güerita, la Rosario Madrid, Edwin Madrid. Miren. Miren, guys. Comenten si quieren que en estos hermosos lugares yo diga su nombre. Alex, a Guzmán, muchos más, pero dejen ahí su comentario. Esli Portillo, muchos más. Uy, ahí está, uy, espérenme que esta cosa se me complicó. Pues sí, como les seguía diciendo, va. Que no vean que dejen su... A Daniela. Híjole, es que tantos nombres, va. Ya me voy a meter a problemas. ¿Y el mío por qué no lo dijo? Porque no comentan. Comenten, dejen su like. Espérenme, los voy a llevar por otro lado. Ay. Es que sí hay, miren, ve. Hay bejucos, ve. Ustedes no creen. Si ustedes son de senderismo, esta es la página adecuada. Este es el canal. Esta es la plataforma. Este gallo, además de que le encanta hacer estos lugares de senderismo, le encanta platicar a través de esta cámara. Ya estos pajaritos juegan. ¿A qué les recuerda este monte? A mí me recuerda ya a mis montañas. Digo mis montañas porque como ustedes saben, va, que cuando nacen en un estado o en miren, hay unas ardillas, o en la nación donde han nacido, esos lugares les pertenece al pueblo y del pueblo. Entonces por eso, miren, yo creo que hasta aquí quiero tirar la vara en estos riachuelos. ¿Acaso que la emoción? Me gana la emoción. Quiero ver, quiero cruzar ese palo y me voy a subir. Espérenme que mi hijo me regaló esta cosa y hoy sí le voy a dar uso. Si ven, allá voy a subirme. Apóyenme, dejen su me gusta, sus comentarios. Voy para allá. Espérenme. ¿Escucha? Esperen, voy a tomar una selfie de acá. Hasta el aire se me va. Qué barbaridad.
sé qué van a hacer más. Casi me caigo. Dejen su like, compartan. Y si quieren que dejen su nombre en cada video, déjenlo en el comentario pegado. Y si quieren saber dónde ando, comenten. Mi gordito, ay, ya estoy perdiendo. ¿Qué les pareció? ¿Qué les pareció? ¿Verdad? Es que este regalo que me hizo mi hijo, error de cámara. ¿Por qué es error? No vaya a borrar este video. Bueno, ya se me va. Es que aquí donde ando, créanme que sí es bonito. Uy, esperen, que algo le falta a esta cosa. Algo le pasa. Oh, es que hay que pucharlo, ahí está. Bueno, ya saben pues, miren. Estos enormes bosques. Cuidemos nuestros recursos, gente. Miren este árbol, ¿ves? Sí, vamos para el río, ¿va? Aquí creo que ahí está, ya vi la pasada para el río, pero vieran cómo hay de zarzamora acá. Chucho, te vas a ahogar, loco. Vamos a ver aquí. Uy. Tan brava estas espinas. Miren, otra gansa. No hagamos tanta bulla, no le vamos a llegar cerca para no molestarla, pero miren, ¿ya la vieron? Uy, los pajaritos. Solo para que vean, miren. Cada día son nuevos lugares, nuevas expectativas. No sé. Mire, allá va otro camino, o viene, no sé qué allá. Pero yo aquí, esto donde los ando, es un sendero pues. Aquí sí no se puede andar en bicicleta, está del otro lado creo yo, para andar en la bicicleta. Gente, dejen su comentario, porfa. Uy. Y yo con gusto sigo haciéndoles estos hermosos videos. Hey, ¿qué les pareció? ¿Cómo me subí ese palo? Qué intrépido yo, ¿va? ¿Creen que estoy joven? Ya estoy viejito hoy, hasta me tronó los huesos. Ya estamos viejos, miren. Miren, quiero que disfruten cada árbol. Alguien que sepa cómo se llama este, sí sé que es un roble, pero este no sé. Que hay muchos robles, el White Oak, famosos robles. Uy. Fíjense que en esta parte de Norteamérica, como está entrando la primavera y está peleando con el frío. Bueno, pero son cosas mías, pero está frío. Bueno, yo no sé. Sé que esto no es de pesca, pero tiene que ver con la pesca, porque si no tenemos río, les traigo al río. Dios mío. Ay, no, miren. Solo para que vean su majestuosidad de estos ríos. Ya no quise seguir para allá, porque pues sí, suficiente. Bien, yo en verdad les aprecio a todos aquellos que hayan dejado pegado su comentario. Yo voy a decir, déjenlos allí pues, y sobre todo compártanlo, amigos, porque hay mucha gente enferma, mucha gente con condiciones de salud que ya no pueden salir de hoy. Bien, que ya no pueden salir de sus hogares. Y qué más con esto. Miren, nosotros los traemos y les hacemos posible que ellos puedan disfrutar un momento, aunque sea a través de las pantallas. Yo los traigo acá. Miren, desde esta hermosa vista nos despedimos, pues siempre pidiéndoles que dejen un hermoso like y que se me suscriban tanto en YouTube como en Facebook. Bendiciones
Y hasta otra pesca documento aventura.